Ekke lumilungi ami Gandhi Samadhi, Gandhi Museum, jiyot nahi Mahatma Gandhire puri pellon, sen sobasal banei toyon. Se bade ta jinghanir ido ragebar soroniyo jibere nahi museum hon. Tar hoito mone gorong hi thebo hijeni, pojak tojak, lodi todi sini thei pare, sorga sorgi hingirinei habor subor baneye sini thei pare. Ei se jaganot ikkunu ami, ei iyan olode se area bo. Sigon sigon guri ghor banei banei toyon, bek tar museum obode parapang. Undi aro hi hi age sini hakke sebongoi, aste aste guri se jei jei. Indi ole way to exhibition, tar jinghani photo todo hi agon. Ei ye iyot do tar hiju aja age parapang. Mohan se bile Mahatma sot legi toyonde, ortat ta nang olode Mohandas guri elo, Mohandas Karamchand Gandhi guri elo, iyottun Mahatma Gandhi oi jeyegoi, karon bor bor ham gocche inotte. Ei ye iyot homba murti age Mahatma Gandhi, jare agun poi di. Ei se agun poi di position noi, hingirinei agun poi te. Noyonjyoti bebure bari idu udir loi jagani berangor, idu udir bey tore. Edokkon to duty tui je join gocchocche obol. Ei ami ei berer idu. Ikkunu lummeide Mahatma Gandhi sobasalan. Ekka agedi selonge tar udije je je jinissani te gocche, se museum banei toyon, se museum-o se pelong. Sot photo loi pari, mattor video loi no pare, initte mui dege no parong. Ei ikkunu tar sobasalo bungitte ami. Ta sobasalo area boyo sigon sagon noi, edokkon Noyonjyoti babu june thedo. Balokkani dol dol guri hoda hoi hoi comment di pallonni. Bey bana ingiri se change guri de. A hi obo ebol? Ei no pach, amar to monot duk. Mahatma Gandhi sobasalo area bo je dokke dol. Sorkare hodokkani bulu ham gorede. Ei jagani ene batte toyede hissu nei gurinei. Hi bhai, manuj somele giyonot tengayo no loi, hissu no loi. Amare juni ekkan ekkan ghor pada dido. Aram se thedongi idu bol hoye gurinei. Ebar hobor puribo de, ghor pada ekkogan dido amare.